talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻetau ako malanga, tokonia e kau malanga, kae ʻumaʻā e kau failotu. Ko e ʻuhinga pē ke fai hono talaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he ʻaho ni fakaʻamu ke fakamavahe ʻetau kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni ko ʻetau tokoni ia ki he kau failotu ʻo e uike lotu. Te u toe ʻai atu, ʻaho ni ko ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni ʻe tokoni ia kiate kitautolu ke huluhulu ha pe fakamaama ha kiʻi fakakaukau ke tokoni ia kiate kitautolu, lahi taha ki he houʻeiki fafine, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi houʻeiki tangata, ke nau fai ʻa e failotu ʻo e uike lotu. Tau ʻilo kotoa pē ko ʻene hifoʻanga pē taʻu, teu e ngaahi malanga fakaʻosi taʻu, pea ko e kamataʻanga pē ko ē taʻu foʻou. Ē? Kamataʻanga e taʻu foʻou mei he ngaahi uike ʻuluaki, hanga ai kitautolu, ko e ngaahi uike haʻamo, ko kitautolu teuteu, ʻoku ui kitautolu he kau faifekau, ke tau fai ʻa e uike haʻamo ʻo Tonga, uike haʻamo hotau siasi, pe fai ʻa e fatongia ko eni ko e failotu ʻi he uike lotu. Kimuʻa pea tau talanoa ki hano hokohoko pe hano fakamaama, anga hono founga, anga fai hono fai ʻa e failotu he uike lotu, fakaʻamu ke mahino, ko e hā e mahuʻinga e failotu uike lotu kiate kitautolu. Ē? Ui atu ko hoʻo fatongia pea ke tangutu hifo, ʻosi ʻoatu pē foki mo hono kaveinga, ʻi ai mo hono potu folofola huluhulu, ko e hā ʻene mahuʻinga kiate kitautolu. ʻOku ou tui au ke meaʻi pē, pea u laveʻi, ʻoku ou tui, ngaahi fakatānaki atu pē mei ai ki he fakakaukau ko eni. Mahuʻinga e failotu uike lotu he ko tautolu tau hanga fakahekeheka e kakai ʻo e siasi ki he vaka ʻo e siasi. Ē, ko e ngaahi lea ia ʻoku tau anga maheni mo ia ʻoku tau fanongo ki he lotu ʻa e ngaahi faʻē, siʻi ngaahi tamai, lotu ʻa e mātuʻa, ko e uike haʻamo, pe ko e uike ʻo e fakahekeheka folau. ʻAmanaki ke fononga e fuʻu vaka ʻa e siasi, vaka ʻa e fāmili, vaka ʻa e fakafoʻituitui, he fononga e taʻu kakato, ko kitautolu e kau failotu uike lotu, tautolu tau hanga fakahekeheka ko ia. ʻE tonu ʻetau failotu, ʻe tokoni ʻetau failotu, ke fokotuʻu kaveinga, siate folau, e moʻui fakafoʻituitui e kakai siasi, ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā foki e fononga ʻa e vaka ʻa e siasi, ʻe tonu ʻenau fononga, he tokoni ʻetau fai ʻa e failotu, ē, failotu ʻo e uike lotu. Manatuʻi, failotu ʻo e uike lotu, mei tatau pē ia mo e ngaahi, tatau pē ia pea mo e ngaahi failotu ʻaho ngofua, ʻi he ngaahi Pulelulu, ʻi he ngaahi Hekihengi, tau anga maheni mo ia he lolotonga e fononga e taʻu ka ko eni, ko e failotu ʻi he uike lotu. Kae kehe mahuʻinga mālie kia kitautolu. Ui ʻetau fatongia failotu, mahuʻinga kitautolu tau fakahekeheka ʻa e kakai ʻo e siasi, ki he vaka ʻo e siasi, vaka fakafoʻituitui, vaka ʻo e fāmili, ke folau he fuʻu fononga ʻo e taʻu lōloa ʻoku ʻamanaki ke fononga ia. Ē, tonu e hangē ko e fakatalanoa, tonu ʻetau feinga ke fokotuʻu ʻa e ngaahi kaveinga kae ʻumaʻā e ngaahi folofola, tonu e fokotuʻu vīsone kae ʻumaʻā e siate folau mo e ngaahi taumuʻa ke fonongaʻi he fakafoʻituitui, fakafāmili, kae ʻumaʻā foki siʻi fononga ʻa e vaka ʻo e siasi. Sai, ko hano fokotuʻutuʻu ʻo e uike ʻo hoʻo failotu, ē? Ko hano fokotuʻutuʻu, ʻoku ou tui pē tokoni atu eni, hangē ko e fakatalanoa, meaʻi pē houʻeiki, meaʻi pē kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, kae tokoni atu eni ʻetau kiʻi vitiō ko eni ki ha taha, kiate koe ʻoku ke meʻa mai, ʻoku teʻeki ai ke ke siʻi fakahoko haʻo failotu uike lotu, ē? ʻE tokoni atu eni kiate koe. ʻOku ou fakaʻamu pē ke uki maʻu pē he ngaahi failotu uike lotu, ke kamata ʻaki pē ʻete failotu ʻaki ʻete ui. Ē, call to worship. Meimei pē eni ʻoku fai he ngaahi malanga. Ko e ui ko ʻete ʻomi pē ha kiʻi foʻi veesi ʻi ha Saame, pe ko e veesi ha himi, ke ʻofongi ʻa e kakai ʻo e siasi fekauʻaki pea mo ʻete kaveinga lotu. ʻAi te te aoao mai pē ha potu folofola, tautefito ki he ngaahi Saame, ʻoku ne hanga fakamatala e uho e kaveinga. Ē, manatuʻi foki ko ʻetau failotu ʻa tautolu ke hangē ko e malanga fakaʻosi taʻu, mo e ke te toki ʻalu ʻo fili ha veesi malanga mo haʻate kaveinga. Ko ʻetau failotu uike lotu, ʻosi ʻomai pē he siasi e kaveinga lotu, ʻomai pē ia pea mo e veesi huluhulu. ʻA ia ko e veesi huluhulu ko ia ke ne hanga huluhulu e kaveinga lotu, ke ʻomai ke fai ʻaki hono hūfia he kakai ʻo e siasi, ē? Kae kehe, ʻa ia, ko e konga ʻuluaki, ke te fai maʻu pē ʻete kiʻi ui he kamata, ʻosi ko ia hili ko ē pea te fai ʻete kiʻi lotu siʻi, ko e lotu siʻi ko ha kiʻi lotu pē ia ke ne hanga tānaki mai ʻa e laumālie ʻo e kakai ʻo e siasi, fāʻūtaha mai ʻa e kakai ʻo e siasi ʻamanaki ke tau hūfia e kaveinga ʻamanaki ke hanga fakamatala atu. Ē? Ke hanga lau atu e kaveinga ki he siasi, ʻe hoko hoʻo kiʻi ui, kae ʻumaʻā hoʻo lotu siʻi he kamata ke ne ʻofongi mai ʻa e loto fāʻūtaha mai e kakai ʻo e siasi, ke teu, ke hūfia ʻa e kaveinga lotu kuo ʻoatu kiate koe, pe kuo fili koe ki ai, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi, ē? Ke tokoni ia kiate koe. Mahuʻinga pē, mahino pē ʻoku pehē ʻa e himi ʻuluaki, ē? Himi ʻuluaki, pe ko e himi ua, himi foki ʻe tolu ʻa e failotu, meimei ke fokotuʻu atu himi ʻuluaki mo e himi fakaʻosi, mahino maʻu pē ko e himi ʻa e tefito pē ia ʻi he taʻu foʻou. Ē, ngaahi himi taʻu foʻou, ʻoku meaʻi pē heʻetau himi ʻa e Uēsiliana, 232, 233, 234, 235, meimei ko e ngaahi himi pē ia. Ē, ʻoua te ke tau hohaʻa tautolu kapau ʻoku toutou tā maʻu pē himi ʻa ko ia, hivaʻi maʻu, ko e meʻa totonu kapau hivaʻi maʻu pē ia ʻi he pongipongi, efiafi, pongipongi, efiafi, ke mahino kiate kitautolu, ke ofo kiate kitautolu he ngaahi saame, pe ngaahi taʻanga ko ia, mahino ko e taʻu foʻou. Ko e himi ua pē te ke lava toki kumi haʻo kiʻi himi hono ua, ke uho ʻi ho kaveinga kae ʻumaʻā ho kiʻi veesi huluhulu. Ē, himi ʻuluaki, himi fakaʻosi, talanoa pē he taʻu foʻou. Himi ua, te ke toki lava leva tefito ko fē kaveinga pea mo e potu folofola ʻoku ʻamanaki ke fai ai hoʻo failotu, toki fili ai hoʻo himi ua, ʻe tokoni ia ke fili e ngaahi himi. Sai, ko e konga pē hoʻo lotu lahi, ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē, tau lotu lahi, anga hono fai ʻa e lotu lalahi, ʻa e lotu lahi, ʻa ia ko e tefitoʻi, manatuʻi ko koe, ko ho fatongia koe, failotu, ʻoku ke hanga ʻo fakafofongaʻi kotoa e leʻo ʻo e siasi. Kimautolu kau faifekau, mo e kātoa kakai siasi, ko koe ʻoku ke hanga ʻo ʻuluaki ʻohake kitautolu ʻi he lotu. ʻA ia ko e lotu ʻoku ui ko e lotu lahi. Ē, mahino pē hono anga fai mo e hokohoko e lotu lahi, ʻi ai pau ke ʻi ai e fakalāngilangi, pau ke ʻi ai e vete, pau ke ʻi ai e fakafetaʻi, kole, ē, ʻa ia ko e taimi ko ē kole, taimi ʻoku ke hūfia ai e kaveinga. Ē, ke ʻuluaki hanga koe ʻo talanoaʻi e foʻi kaveinga, ʻe hūfia e foʻi kaveinga, pea toki fai e foaki. Ko e anga fai ʻa e lotu. Ē, ʻoku ou fokotuʻu atu pē ke tokoni atu ke fai ʻa e lotu lahi. Manatuʻi fakalāngilangi, ʻuluaki, ua ko ho vete, tolu ko ho fakafetaʻi, pea fā leva ko ho kole. ʻA ia ko e kole ko e taimi ʻoku ke ʻohake ai e kaveinga lotu, ē. ʻIkai ke ngata ko e kole he ngaahi meʻa kehekehe, hūfia e siasi, ē, siʻi kau toulekeleka, kau vaivai, siʻi kau mahakiʻia, kau ʻi he kole, pea ke foaki leva he konga ʻoku ke foaki ʻaki hotau laumālie ki he ʻEiki, ʻo ʻoʻona pē he ʻEiki ʻetau meʻa kotoa pē. Ē, kae kehe, ko e lotu, foʻi konga ia e lotu lahi, ʻe tokoni atu pē ia kiate kimoutolu siʻi kau failotu ʻi he uike lotu. Sai, ko e konga leva eni e fakamaama hoʻo kaveinga, pe ko e konga ia ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ai ke tokoni ai kiate kitautolu. Manatuʻi ʻoku ʻi ai foki e ngaahi akonaki pē ʻoku tau faʻa fanongo ai. Pehē he kau tangataʻeiki eni, ko e failotu ē, ko e koloa pē ke ke tuʻu pē ʻo fakamaama pē kaveinga, talamai kaveinga, pea lau mo e potu folofola, he ko e meʻa foki ko e fai e lotu. Ē, ko e foʻi konga mahuʻinga ʻa e lotu ko eni, hili ʻa e tali lotu ko eni, ʻa e muhu kotoa e kakai e siasi. Ko e fatongia ʻo e failotu ko e foʻi fakamaama pē. Ē, ʻa ia ko e meimei ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fai ko ē ʻi he lolotonga ko eni, ʻo e lolotonga ʻo e ʻaho lotu, ʻaho ngofua ʻi he taʻu kotoa pē. Ē, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku tau toʻo kehekehe, ʻoku ʻikai ko e malanga eni. Ē, pe ko ha malanga fakaʻosi taʻu, pe ko ha malanga pongipongi Sāpate, pe ko ha malanga ʻaho ngofua, ke te toki maʻu faingamālie kita, he ko e toki malanga kita. Ē, ʻoku ou tui ʻoku lelei, lelei ʻaupito pē ia, tokoni pē ia. Ka ke manatuʻi ko e uho ʻetau failotu, ʻo e uike lotu, ko e foʻi konga lotu ko ē ʻi he konga fakaʻosi, e taimi ʻoku tali lotu ai. He ko e fatongia, ko e ʻomai e kaveinga, mai mo e potu folofola hulu, ke fakamahino ki he kakai ʻetau ʻuhinga, ʻetau kaveinga, ke tau hapai kotoa e kaveinga lotu. Ko e konga mahuʻinga ia. Ko ʻetau hangē haʻatau lotu hūfia, tali lotu kotoa, ko e konga mahuʻinga ia. Sai, ko e kiʻi konga fakamaama hoʻo kaveinga, meʻa lelei pē ke ke talanoa he folo, meʻa ke ke hanga pē ʻo kiʻi fā, mo e faʻahinga ni, tau tuʻu pē nautolu, fakamatala mai pē foʻi kaveinga, pea lau pē folofola, tokua ko e fakavavevave pē. Meʻa lelei pē, ka ko e maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke te failotu ai he uike lotu, fakaʻaongaʻi. Ē, ʻoua pē te fuʻu lōloa he miniti ʻe 15. Ē, ka te toe ʻova kita miniti ʻe 20, manatuʻi ko e malanga pongipongi ia. Meimei ke miniti ʻe 10, he miniti 15, feʻunga mālie pē ia ʻa hoʻo kiʻi failotu. Manatuʻi ko hono fakakaukau, ʻikai ko haʻo malanga, ko e foʻi konga ni te ke fakamaama e kaveinga. Ē, ko e fatongia ko hono fakamaama e kaveinga. ʻA ia ko e fakamaama e kaveinga ʻaki ʻa e potu folofola huluhulu. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e potu folofola ʻoku ʻomai fakataha mo e kaveinga, ko e lēsoni huluhulu. ʻOku hanga he potu folofola ʻo huluhulu e kaveinga. Pea fakamahino kiate kitautolu ko e kaveinga ko ē ʻoku tefito ia mei he folofola. Ko e tokāteline ia, ko e meʻa fakatokāteline ia kiate kitautolu fakametotisi, ʻa Uēsiliana, pea naʻa mo e Kalisitiane kotoa pē. He ʻikai ke taʻe ʻomai ha lēsoni huluhulu, ka tuʻu noa pē foʻi kaveinga ia, ʻIkai, mahino kiate kitautolu ko ha kaveinga fakatohitapu ia pea ʻoku ʻikai ke fuʻu, ko e ʻuhinga ʻe ʻomai e kaveinga, mo hono moʻoni, mo hono lelei, mo hono tāpuaki, he ʻoku ʻi ai ʻa e potu folofola ke ne huluhulu, ʻoku ʻi ai ʻa e potu folofola ke mohenga ai e foʻi kaveinga, pea toki tau ʻetau lotu. Ē? ʻEtau lotu pea mo hūfia e foʻi kaveinga. Sai. Fokotuʻu atu pē eni, kiʻi hanga eni ki hoʻo fakamaama hoʻo kaveinga. Manatu, fai pē hoʻo fakatapu, hili hoʻo fakatapu, ʻosi eni ʻe manatu te ke ʻuluaki lau ʻe koe e lēsoni, hili ko ē pea ke fai hoʻo fakatapu, pea ke ʻuluaki ʻoku ou fakaʻamu, ʻuluaki vete hoʻo kiʻi potu folofola, talanoa hoʻo kiʻi potu folofola. Ē? Talanoaʻi hoʻo kiʻi potu folofola. Fokotuʻu atu pē mei he ngaahi fakakaukau ko eni ki hoʻo talanoaʻi e potu folofola. ʻUluaki, ko e hā e meʻa ʻoku talanoa ki ai hoʻo potu folofola? Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku talanoa ki ai hoʻo potu folofola? Ua, ko e hā e akonaki ai? Ua ē, ko e hā e akonaki ai? Tolu, ko e hā ʻene talanoa kia Sīsū? Tatau ai pē pe ko e potu folofola Fuakava Motuʻa, potu folofola Fuakava Foʻou, pau pē ke ʻi ai e ʻīmisi ia ʻo Sīsū, ke ke fakatau ki ai. Manatuʻi Luke 24 veesi 44, kātoa kotoa meia Sēnesi kia Fakahā te nau talanoa pē nautolu kia Sīsū. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ou fokotuʻu atu ai, ke ke tala ko e hā ʻene talanoa kia Sīsū, ko e hā e ʻata mai e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e mahuʻinga ke tau tali, mahuʻinga ke tau tui ki ai. Pea fakaʻosi leva. Pea ko e hā leva ʻene fekauʻaki pea mo e kaveinga lotu? Ē? Fakatokangaʻi ange, ʻuluaki, ko hoʻo ʻuluaki talanoaʻi, fakamaama hoʻo kiʻi lēsoni huluhulu. Pea ʻoku ou toe fokotuʻu atu pē ki ai mo e fanga kiʻi poini ke ke lava tokoni ki hoʻo fakamaama hoʻo lēsoni huluhulu. ʻUluaki, ko e hā ha meʻa ʻoku talanoa ki ai e potu folofola. Ua, ko e hā ʻene fakaakonaki ai. Tolu, ko e hā ʻene talanoa kia Sīsū, ko e hā e hā mai ʻa Sīsū. Pea ko e fā leva, ko e hā leva ʻene fekau. Ko e taimi leva ē te ke toki ʻomai ʻo huluhulu ʻaki e kaveinga. Ē? Ko e hā leva ʻene fekauʻaki pea mo e kaveinga lotu ʻoku ʻoatu kiate koe? Ē, sio ko ʻene fetaulaki mai leva e potu folofola, ʻosi talanoa, fakamaama ʻaki leva e kaveinga. Mahino lelei leva kiate kimautolu e siasi. ʻIo, pea tā ko e ʻuhinga eni e kaveinga ko eni. Ngaahi kaveinga ʻoku talamai ke tau hūfia e fale ʻo Tupou. Ngaahi kaveinga ʻoku talamai ke tau hūfia e kau faifekau. ʻAlu ʻo fakatokangaʻi e ngaahi kaveinga mei he pongipongi Mōnite ki he efiafi Falaite. ʻOku nau talanoa, ʻoku ne hanga capture kotoa e ngaahi tūkunga mo e nofoʻanga e kāinga, nofoʻanga e fāmili mo e siasi, aʻu ki he fakafoʻituitui. Ē, ʻa ia leva ko e ʻikai ke mai ʻa e kaveinga, ʻa e potu folofola mo hono fakamaama, fakamaama ʻaki leva ʻene maama ko ē ʻa e kaveinga ko ia. Hili ko ia pea ke ʻēmeni leva. Ko ʻene ʻēmeni ko ia ke lau leva hoʻo himi hono ua, pea fai leva e tali lotu. Taimi ko ē tali lotu, ala muhu ʻa e tali lotu e kakai siasi, ʻoku mahino kiate kimautolu ʻa e ʻuhinga e kaveinga, pea mo hono huluhulu ʻaki ʻa e potu folofola, ʻa eni naʻa ke toki fai. Ē? ʻOku ou tui pē ʻoku ʻamanaki mahino lelei atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai, kau failotu foʻou, ʻamanaki ke mou fai haʻamou fatongia he failotu ʻo e uike lotu, tānaki atu pē fakakaukau ko eni ke haʻu faʻu haʻo kiʻi failotu. Te u toe ʻai atu fakamahino atu pē, manatuʻi, hili hoʻo fakatapu, hili hoʻo fakatapu, pea ke hanga leva ʻo vete hoʻo kiʻi potu folofola. Vete hoʻo kiʻi potu folofola, ko e vete te ke pehē ni: ʻuluaki, ko e hā e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e potu folofola. Ua, ko e hā e akonaki ʻoku talanoa ai, kiʻi faingofua. Tolu, ko e hā ʻene talanoa mo e felāveʻi kia Sīsū. Pea fā leva, ko e hā ʻene felāveʻi ʻene hā mai he kaveinga failotu. Pea ko ʻene talanoa leva hono felāveʻi ʻene hā mai he kaveinga lotu ʻoku ʻoatu kiate koe, ko ʻene ʻosi ia. Ē, simple. Mahino kiate kimautolu, ʻamanaki ko e expectation, mahino ki he kakai e siasi, ʻa e kaveinga lotu, pea mo hono lēsoni huluhulu. Pea te fanongo leva ki he tali lotu, māfana e tali lotu, he ʻoku mahino kiate kimautolu ʻa e kaveinga lotu. ʻOku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻetau kiʻi tokoni ki he failotu e uike lotu e ʻaho ni, fiemaʻu ke mahuʻinga mālie ki he siasi ʻa e kaveinga lotu. Pea fakamaama ki he moʻoni fakapotu folofola. Ē? Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau faʻa hū pē ʻo talanoaʻi e foʻi kaveinga, ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi failotu ʻe niʻihi, tau hū pē tautolu ʻo talanoa e foʻi kaveinga, kae tukuange potu folofola ia. Ē? Tukuange e foʻi meʻa mahuʻinga ia. ʻIkai, ala tokoni atu, ʻuluaki talanoaʻi e foʻi potu folofola. Pea toki ʻomai e kaveinga fakatau ki ai, fakamaliʻi kinaua. Pea mahino fakatohitapu, fakaʻotua leva e kaveinga, mahuʻinga mālie leva kiate kitautolu. ʻE fiemaʻu ke ongoʻi ʻe he siasi ʻoku mateuteu fakalaumālie. Ē, manatuʻi foki e uho, ke ongoʻi ʻe he siasi ʻoku tau mateuteu fakalaumālie, hili hoʻo failotu, hoʻo houa lotu, ʻoku ʻauhi ʻa e foʻi kavenga, pea lava he kakai e siasi, mateuteu fakalaumālie, sino ʻatamai laumālie ke fononga ʻi he fonongaʻanga e taʻu foʻou ʻoku ʻamanaki ke fononga ai. Fakatauange ke tokoni atu e kiʻi tokoni ko eni kiate kimoutolu kotoa pē, ui atu ha fatongia failotu ʻi he uike lotu kiate kimoutolu. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina muʻa e kiʻi polokalama he ʻaho ko eni, mau fakaʻamu ke tokonia kinautolu tautefito ki siʻi ngaahi houʻeiki fafine, siʻi ngaahi faʻē, kau fineʻeiki, pea kimautolu pē siʻi ngaahi houʻeiki tangata, ʻoku fakakoloa ʻaki e fatongia, ko hono fakahekeheka pe ko hono uike haʻamo ʻa Tonga, uike haʻamo homau siasi, ʻa e fāmili, kamataʻanga ʻo e uike ʻuluaki e fononga taʻu, ke tokonia kimautolu ʻa e fakataha mo e kaveinga, mo e lēsoni huluhulu, kuo ʻosi vahe, kuo ʻosi fokotuʻu mai e siasi, ke tāpuekina kinautolu, ko e ngāue mahuʻinga, ke fakahekeheka e vaka siasi, vaka e fāmili, vaka fakafoʻituitui, ko e fuʻu fonongaʻanga, fuʻu fononga ʻōseni, kaupeaua, e fonongaʻanga e taʻu fonongaʻia. ʻEiki ke tāpuekina kinautolu kotoa pē, siʻi kau malanga, kau akonaki, kinautolu ʻoku nau manako pē ke talaki e folofola. Tāpuekina fakataha mo e polokalama e taʻu pē mo koe Sīsū. Ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau meʻa kotoa pē. Mau lotu mo mau hū ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.